Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na pierwszą część dzisiejszych rozmów niedokończonych. Drodzy Państwo, dzisiaj temat naszych rozmów brzmi Od Jarmułki do Krzyża. Temat być może intrygujący, ale już nam się on wyjaśni, jeśli powiem, że naszym gościem jest pan Jean-Marie Elie-Saidbon, Francuz, jak słyszymy, Żyd nawrócony na katolicyzm. Witamy pana bardzo serdecznie w naszym studio, w Radiu Maryja, w telewizji Trwam i w Polsce, ponieważ z tego co wiem, jest pan po raz pierwszy w Polsce. Merci, bonjour. Je vous remercie d'avoir été très bien accueilli jusqu'à maintenant en Pologne. Dziękuję i również witam serdecznie. I przy okazji dziękuję za bardzo serdeczne tutaj przywitanie i gościnę na polskiej ziemi. I naszym pomocnikiem tutaj jest pan Jan Gaspars, siedzący tutaj obok pana Jean-Marie. Pan Jan jest redaktorem czasopisma Miłujcie się, dobrze nam znanego czasopisma, i jest również tłumaczem, jednym z tłumaczy książki Od Jarmułki do Krzyża, skąd też się bierze tytuł naszego programu. Książki autorstwa naszego gościa, w której właśnie opisuje swoje nawrócenie, odkrycie, poznawanie Jezusa Chrystusa i drogę do przyjęcia Go w swoim życiu. Drodzy Państwo, to panowie jeszcze taka prośba, żeby głośno mówić, ponieważ żeby nas było słychać na całym świecie. To taka techniczna uwaga jeszcze może. Pytanie do naszego gościa. Pan Jean-Marie urodził się w Paryżu w 1964 roku, to taka uwaga do Państwa jeszcze, i przyjął chrzest 10 lat temu. W tym roku taki jubileusz będzie obchodził. 14 września 2008 roku przyjął chrzest, a więc w święto podwyższenia Krzyża Świętego. W wieku 43 lat to miało miejsce. Sam napisał o sobie: jestem Żydem, który wybrał Chrystusa. Przebył pan długą drogę od braku świadomości, że jest pan Żydem. Pan się urodził w rodzinie żydowskiej, ale niepraktykującej. Czy może pan nam opisać kontekst swojej rodziny? Właśnie sytuację domu rodzinnego, sytuację praktykowania, czy raczej braku praktykowania wiary i to pana odkrywanie swojej tożsamości żydowskiej na początku, bo to był ten pierwszy etap pana tej drogi do Chrystusa. Ma mère, donc mes deux parents sont décédés, mais ma mère donc était ashkénaze et mon père était séfarade. Donc en fait, mon père est venu de Tunisie très tôt en France et ma mère est née en France. Mais sa mère à elle, donc ma grand-mère, était polonaise. Donc, rodzice pana Saidbona zmarli. Jego matka była Aszkenazyjką, jego ojciec był Sefardyjczykiem, pochodził z Tunezji. Votre mère est morte? Oui. Non, non, ma mère elle est morte de maladie. Il y a une dizaine d'années. En France. En France, oui. Matka pana Saidbona zmarła 10 lat temu we Francji. I w pana rodzinie nie było tej świadomości, znaczy pan nie miał świadomości przez wiele, wiele lat w swoim życiu, że pan jest Żydem. To gdzieś była ta świadomość raczej nieobecna. Non, non, vous ne savez pas que vous étiez juif. Oui. Donc pourquoi? Parce que ça c'est important. Ma mère a vécu l'occupation nazie. To jest bardzo ważne. Otóż matka pana Saidbona przeżyła okres okupacji nazistowskiej À Paris. w Paryżu. C'était une famille de 7 enfants. To była liczna rodzina, siedmiorga dzieci. Mais il y a eu un miracle Ale wydarzył się cud, parce qu'ils n'ont pas été déportés. ale gdyż nie zostali deportowani z Paryża. Toute la famille a vécu à Paris sans être déportée. Cała rodzina przeżyła w Paryżu właśnie i nie została deportowana. Mais après la guerre, Ale po wojnie ma grand-mère maternelle, qui est d'origine polonaise, moja babka ze strony mojej matki, babka była pochodzenia polskiego, była Polką, et mon grand-père ont arrêté de transmettre la religion à ma mère.
I zarówno babka, jak i dziadek pana Sedbona zaprzestali przekazywania religii żydowskiej, wyznania mojżeszowego kolejnym pokoleniom. Mais par contre, on avait une très forte, pour ma mère, identité juive, cachée. Natomiast co nie zmienia faktu, że matka pana Sedbona przechowywała bardzo silne przywiązanie, identyfikację do, można powiedzieć, à la religion juive, Même au prénom. do religii żydowskiej i nawet na poziomie imienia. Puisque sur la carte d'identité, on donnait des prénoms français. Dlatego, że w dowodach francuskich wówczas wpisywano imiona francuskie. Puisque en hébreu, je m'appelle Élie, comme le prophète. W języku hebrajskim drugie imię pana Sedbona to jest Eli, czyli Eliasz. C'est pour ça qu'il n'y avait pas grand-chose de religion à la maison. Pourriez-vous répéter? C'est pour cela qu'il n'y avait pas une grande pratique de la religion à la maison. A, tak. Nie było pomimo tego jakiejś wielkiej praktyki religijnej żydowskiej. Il y avait le traumatisme des enfants, des rescapés de la Shoah, qui cachaient leur judaïsme. Ponieważ oni przeżyli traumę Shoah, traumę właśnie okupacji niemieckiej w Paryżu. En Israël, ils ont beaucoup travaillé sur la première et la deuxième génération, qui a eu des traces psychologiques. Les Après la docteurs, Deuxième Guerre mondiale. après la Deuxième Guerre mondiale, en Israël, les docteurs ont travaillé sur les enfants qui sont rescapés, d'accord. qui sont vivants, et plus sur l'autre génération d'après. C'est-à-dire moi et ma mère, en fait. D'accord. Właśnie generacje po II wojnie światowej, generacje Żydów, którzy przeżyli wojnę i terror nazistowski, wymagały opieki lekarzy w Izraelu. Pierwsze i drugie pokolenie. Mais ma mère va me mettre dans une école juive. Matka pana Sedbona umieściła pana w szkole żydowskiej. Et c'est comme ça que ça va être éveillé mon identité juive. I dopiero wówczas właśnie na tym etapie to rozbudziło świadomość żydowską pana Sedbona. Też czytałem pana książkę, pana biografię Od Jarmułki do Krzyża, którą pan Jan, tutaj obecny, jest też tłumaczem. I też pan w niej wspomina, że to wysłanie pana do tej szkoły żydowskiej to też nie było z pobudek jakichś może religijnych, tylko mama obawiała się, żeby pan nie został, jak to pan pisze, chuliganem, bo to był taki okres w pana życiu, jak to bywa nieraz w życiu chłopców, większego rozdrabiania, a więc taka zapobiegliwość matczyna z troski, że tam otrzyma dobre wychowanie i tam będzie dobre towarzystwo. Oui, vous avez raison. C'était en vérité comme une punition. C'était parce que je faisais des bêtises. Tak, ojciec jak najbardziej ma rację, że to było bardziej pragmatyczne podejście. Chodziło o to, żeby po prostu uniknąć złych nawyków chuligańskich. D'où l'importance, j'ouvre une petite parenthèse, parce que je travaille beaucoup sur cela, où je dis aux catholiques, aux chrétiens même, c'est important d'avoir leurs propres écoles. Proszę mi wybaczyć wtrącenie. Otóż to, co może nieco wyprzedza pan Sedbon, ale że zwraca uwagę obecnie na wielką potrzebę, ażeby katolicy prowadzili własne szkoły. Pas pour se fermer, Nie żeby się zamknąć, mais pour se enraciner dans la foi. ale żeby się zakorzenić w wierze. Niewątpliwie jest to słuszna sugestia i tak też się dzieje, ale zawsze tych szkół zawsze jest pewnie zbyt mało, niż są potrzeby. I tam w tej szkole pan odkrywa swoją tożsamość chrześcijańską, tam pan zaczyna studiować głębiej Biblię, język hebrajski, tradycje żydowskie. Juif et les traditions juives. Oui, je connais donc mon identité juive, les traditions juives, j'apprends l'hébreu. Et j'apprends en fait la Bible. W tej szkole pan Sedbon odkrywa właśnie tradycję, religię żydowską oraz uczy się języka hebrajskiego. Czy wcześniej pan miał kontakt z Biblią, ze Słowem Bożym przed pójściem do tej szkoły, czy to był pierwszy pana kontakt? Est-ce que vous avez eu l'occasion de prendre connaissance de la Bible avant l'éducation à l'école ou
C'est seulement à cette étape d'éducation. À l'éducation à l'école, essentiellement. Aha, to dopiero na etapie właśnie szkoły pan Sedbon właśnie to jest pierwszy kontakt z Biblią. I też w tym wieku gdzieś dorastania pan pisze w swojej biografii, że pan zakochał się w krzyżu. To poznawanie swojej tożsamości żydowskiej, ono szło gdzieś równolegle z takim właśnie niezrozumiałym przez pana zakochaniem się w krzyżu. Jak to przebiegało? Mon attirance pour Jésus, c'est de l'âge de 8 ans, Fascynacja 8-9 ans. Fascynację Chrystusem datuje się na okres, kiedy pan Sedbon miał 8 lat. Et donc, lorsque je vais en vacances en France, Kiedy wyjechałem na wakacje, je m'arrête devant un crucifix zatrzymałem się przed przydrożnym krzyżem et je suis attiré. i poczułem fascynację krzyżem. Et je ne sais pas pourquoi. Nie wiem z jakiego powodu. To było takie nagłe, niespodziewane? Stało się tak nagle to Est-ce que c'était Ta d'une fascynacja façon krzyżem. spontanée? Oui, spontané. Tak, zupełnie takiej spontanicznej. Et donc, je lui parle. Pan Sedbon zaczął dialogować z krzyżem. Jak to wyglądało? Bo też pan potem mówi, że pan często czynił znak krzyża, jeszcze jako chłopiec poznający swoją tożsamość żydowską, a już były te różne formy, dialog z krzyżem, czy znak krzyża czyniony. Oui. Alors, par rapport à ma conversation avec la croix, il y a deux regards sur la croix. Jeśli chodzi o dialogowanie z krzyżem, to trzeba tutaj wspomnieć o dwóch spojrzeniach na krzyż. Saint Paul dira, pour les non-juifs, elle est folie. Święty Paweł mówi, że dla nieżydów krzyż jest szaleństwem, czy Chrystus jest szaleństwem, Et pour les juifs, elle est scandale. a dla Żydów jest skandalem. Donc c'est la personne, Jésus, qui fait scandale. Więc to sama osoba Chrystusa jest skandalem, jest szaleństwem. Et donc moi, je suis attiré par la personne qui est sur la croix. Więc pan Sedbon czuje się przyciągnięty, zafascynowany osobą na krzyżu. Et j'ai un amour très fort et je lui dis, je ne sais pas pourquoi, je l'aime. I pan Sedbon mówi, że kocham Ciebie, kocham tę osobę, która jest na krzyżu. Ale pan zakochał się w krzyżu, w przedmiocie, który wzbudza wstręt w pana narodzie, wśród Żydów. Vous êtes tombé amoureux de la personne qui est, on peut dire, damnée dans la nation juive. Oui, bien sûr, et ça va me poser un grand problème. Tak, oczywiście. To mi sprawiało wielki problem. D'abord, lorsque je suis petit et que je vais à l'école juive, dans les premières années, je vais le faire en cachette. Tak, z początku, kiedy jeszcze byłem małym dzieckiem, czyniłem to w ukryciu. Et plus je vais grandir et mon intelligence va se développer, A kiedy wzrastałem i rozwijała się moja inteligencja, plus je vais rentrer dans cette problématique que vous dites. bardziej wnikałem w tę problematykę, o której ojciec mówił. Et donc ma tête va dire que ça vient de Satan. Więc wówczas moja głowa, mój umysł, mój rozum mi mówił, że to pochodziło od szatana. Czyli pan żył w takim konflikcie między rozumem a sercem, tak by można było opisać ten pana stan trwający przez wiele lat. Oui. Tak. Studiując Słowo Boże w szkole żydowskiej, a równocześnie serce było pociągane do krzyża. Tout en continuant votre éducation dans une école juive et en ressentant en même temps l'attirance par la croix. Exactement. En tout cas, l'attirance à Jésus sur, voilà, sur la Dokładnie. croix. A żeby jeszcze doprecyzować, to była fascynacja nie samym krzyżem jako takim, ale osobą, która została na tym krzyżu przybita. J'irais même une attirance pour entrer dans une église. Odczuwałem również takie silną fascynację, takie przyciągnięcie, ażeby skierować moje kroki do kościoła. Et
Et je vais aller au Sacré-Cœur de Montmartre à l'âge de 12-13 ans, W wieku 12 lat udałem się do kościoła Sacré-Cœur w Paryżu, en cachette, ale w ukryciu przed moimi bliskimi. et je veux recevoir la communion. I przyjąłem komunię świętą. Je veux recevoir le corps du Christ. Przyjąłem ciało Chrystusa. Donc la communion pour moi est importante. To doświadczenie komunii było dla mnie bardzo ważne. Donc là, je vais développer aussi une autre relation. I w tym momencie zaczęła się we mnie rozwijać zupełnie inna relacja z Chrystusem. Czy te wizyty w kościele, o których pan mówi, czy one były regularne, czy one były częste, czy tylko to było takie wydarzenie jednorazowe? Une fois que j'ai reçu la communion en cachette un dimanche en fin d'après-midi, Po przyjęciu pewnego razu Komunii Świętej w ukryciu, pewnego niedzielnego popołudnia, dans la semaine, j'étais un juif. w ciągu tygodnia byłem Żydem, Le dimanche, en fin d'après-midi, j'étais un catholique et j'allais à la messe. ale już w następną niedzielę znowu udawałem się do kościoła na mszę świętą. Mówimy tutaj o chłopcu kilkunastoletnim. No więc co pan rozumiał z tego, co się dzieje w kościele, z tego, czym jest krzyż, czym jest Eucharystia? Qu'est-ce que vous pouviez comprendre à ce moment-là de ce qui se déroule? Czy też pan gdzieś sam szukał jakichś sposobów, żeby to zgłębić? Et c'est ça qui est très beau, c'est que je ne comprenais rien. To, co było najpiękniejsze w tym wszystkim, to jest to, że nic z tego nie rozumiałem. De toute façon, ça restera toujours un mystère. Zresztą to i tak pozostanie tajemnicą, Mais j'étais attiré. ale byłem cały czas zafascynowany. Jésus dit à Nicodème, tu sais pas d'où souffle l'Esprit Saint, le vent, chapitre 3 de Jean. Jezus powiedział do Nikodema w 3 rozdziale w Ewangelii Świętego Jana, że Tu sais pas d'où souffle l'Esprit Saint, le vent, chapitre 3 dans l'évangile de Saint Jean. nie wiem, skąd wieje Duch Święty. D'ailleurs, ça va poser après un problème à l'Église catholique, quand je vais leur dire. To zresztą później powodowało pewne problemy. Quand je vais rentrer pour me préparer son baptême, je vais leur dire que je communie tous les dimanches, moi. I to stanowiło też problem, kiedy pan Sedmon przygotowywał się do już jako katechumen do przyjęcia chrztu, właśnie, że odkrył, czy po prostu podzielił się tym świadectwem, że przyjmował Komunię Świętą. Spytam więc, to pana odkrywanie Chrystusa, te doświadczenia Kościoła, krzyża, Eucharystii, to miało miejsce, ale pan, odkrywając swoją tożsamość żydowską, pan z czasem został rabinem. Pan stał się członkiem Żydów tych ortodoksyjnych i pan sam stał się rabinem. Mieszkał pan przez dłuższy czas w Izraelu, w Ziemi Świętej. Oui, donc je suis parti en Israël, en Terre Sainte, à 18 ans. W wieku 18 lat udałem się do Izraela. Je suis resté 8 années. Pozostałem tam przez 8 lat. Et là, j'ai reçu donc une formation rabbinique. Otrzymałem tam formację rabiniczną. Donc en hébreu et en araméen. W języku hebrajskim i aramejskim. Donc la Bible, la théologie, la philosophie. Przysłuchiwałem się wykładom na temat Biblii, wykładom teologicznym i filozoficznym. Mais ultra-orthodoxe. Ale ultraortodoksyjnym. Après, je rentre en France. Następnie powróciłem do Francji. Et je vais faire un stage de rabbin. I odbyłem staż jako rabin. Jak pana rodzina przyjęła to pana takie głębokie wejście w judaizm? Rodzina niepraktykująca, żydowska, ale niepraktykująca i tutaj nagle syn staje się nie tylko wierzący, praktykujący, ale wręcz rabinem. Tak głęboko wchodzi w religię żydowską, w judaizm. Donc, quelle était quelle était la réponse de votre famille
face à votre formation rabbinique ultra-orthodoxe. Ils n'ont pas très bien apprécié que je devienne rabbin ultra-orthodoxe. Niezbyt dobrze to przyjęli. Ça n'a pas été très bien accueilli. Tak, to spotkało się z niezbyt dobrym przyjęciem. Mais j'avais un problème. Ale miałem jeden problem. C'est lorsque je suis rentré en France Jak powróciłem do Francji et que je me trouvais dans une ville en France en stage de rabbin, i kiedy znalazłem się w pewnym mieście francuskim w czasie odbywania mojego stażu rabinicznego, j'avais la barbe. nosiłem brodę, Mais j'avais un appel très fort d'aller prendre le corps du Christ. a jednocześnie słyszałem wezwanie bardzo wyraźne, żeby przyjmować ciało Chrystusa. Alors c'est très compliqué pour moi. Więc to było bardzo skomplikowane dla mnie. Czy ten głos w sercu, odczuwalny już w latach dziecięcych, młodzieńczych, on dalej był odczuwalny, on trwał? Cette voix intérieure que vous entendiez lorsque vous étiez encore un petit garçon, elle continuait, vous continuez à l'entendre en tant qu'adulte. En Israël, je l'ai rejeté W Izraelu odrzuciłem ją, ten głos odrzuciłem. parce que je me suis dit que ça vient du démon. Dlatego, że uważałem, że pochodzi ten głos od szatana, Que c'est pas un bon désir. że to nie jest dobre, to nie jest dobra pożądliwość. Mais après, lorsque je suis revenu en France, c'est reparti très fort. Ale kiedy powróciłem do Francji, ten głos powrócił na nowo. Czy jest pan rabinem ortodoksyjnym, zachowującym bardzo dokładnie prawo żydowskie, a więc koszerne potrawy, przestrzeganie szabatu, ubiór, broda, to wszystko, a w sercu jest to rabin, który jest pociągany przez Chrystusa. En même temps, vous ressentez l'attirance par le Christ. Czy ten konflikt między rozumem a sercem trwa nadal Le przez całe lata conflit pana entre życia? La raison et le cœur continue le long. Le conflit entre la raison et le cœur continue très fortement parce que je suis rabbin d'abord déjà. Donc c'est comme un prêtre, simplement, bon, c'est pas le sacerdoce, mais, ou bien plutôt comme un pasteur, on va dire, protestant. Donc je vais à la synagogue, je lis la Torah, je fais le sermon, je mange kasher, j'ai les enfants, je Tak, m'occupe des couples, voilà, je donne des conférences. Et mon cœur est attiré par le Christ. więc ten konflikt jest kontynuowany, bo jako rabin odwiedzam synagogę, czytam Torę, spożywam posiłki koszerne, prawda? Też prowadzę wykłady dla dzieci, ale jednocześnie cały czas w moim sercu jest fascynacja Chrystusem. Czy pańska znajomość Biblii, Starego Testamentu, czy ona panu pomogła odkrywać, pan zna doskonale proroctwa starotestamentalne, proroków Izraela, czy pomogła panu odkrywać w nich Chrystusa, Mesjasza, który tam był przecież zapowiadany? Est-ce que votre connaissance de l'Ancien Testament, est-ce que cela vous a aidé dans la découverte du Christ? Non, Niestety nie. pas du tout. Nie, w ogóle. L'inverse. Właśnie przeciwnie. Ma formation même de rabbin, ça a été l'inverse. Właśnie ta formacja rabiniczna w jakiś sposób utwierdziła właśnie w przekonaniu właśnie odwrotnym. Après la conversion, oui. Dopiero po nawróceniu, tak. Avant, non. Przedtem nie. Czy po nawróceniu pan brał te same teksty, które przed nawróceniem i rozumienie było zupełnie inne tych samych tekstów? Donc cela voudrait dire qu'après votre conversion, en lisant les mêmes textes, vous les perceviez tout à fait différemment qu'avant votre conversion. Oui, après ma conversion, je donne des émissions à la radio à Lyon. Po nawróceniu udzielałem wywiadów w radio w Lyon. 45 minutes tous les lundis. Każdego poniedziałka 45 minut trwa. Tak. Et je montre où est-ce qu'on voit le Nouveau Testament dans tous les versets déjà des 5 livres du Pentateuch.
I wówczas wykazywałem, w których miejscach wydarzenia z Nowego Testamentu były już anonsowane w kolejnych księgach Pięcioksięgu Mojżeszowego. Là, je fais le personnage de Jacob depuis 1 an, 45 minutes tous les lundis, et je n'ai pas encore terminé. W tym momencie już od roku w ciągu tych wywiadów coponiedziałkowych, 45-minutowych, pan Sedbon jest w trakcie wykładania żywota Jakuba, starotestamentowego Jakuba i jeszcze nie skończył. Tak dokładnie, głęboko właśnie analizuje tę postać. Jak się dokonało ta decyzja o przyjęciu chrztu? Bo tu pan mówi, że od wielu lat pan chodził z tą fascynacją krzyżem, Chrystusem, ale gdzieś ten moment pojawił się w pana życiu, że przechodzę od fascynacji do czynu, do tego czynu, jakim jest decyzja, tak, chcę przyjąć chrzest. Co sprawiło, że ta decyzja się pojawiła? De vous apprêter au sacrement du baptême parce que votre histoire se déroule en cours de 30 ans, mais à un moment, il y a un moment fort où il faut prendre décision. Domyślam się, że to nie była decyzja, że to była decyzja bardzo trudna, decyzja wbrew całemu swojemu życiu, które dotąd Je me rends compte que c'est une décision très, très difficile qui a dû être face aux nombreux problèmes. Ma décision va être prise sur plusieurs échelons, périodes. Więc ta decyzja została powzięta podczas, można powiedzieć, były różne etapy podejmowania tej Mais decyzji. en 2007, tout va se passer très vite. Natomiast w roku 2007 wszystko bardzo szybko przyspieszyło. Je vais annoncer à mes propres enfants, et je ne sais pas pourquoi, la mort du cardinal Lustiger. Nie wiem w jaki sposób nadprzyrodzony przekazałem moim dzieciom informację o śmierci kardynała Lustiger. Właśnie pisze pan w swojej książce, że pan był z nimi na plaży wtedy i takie silne przekonanie pan miał w swoim umyśle, w sercu, że umiera kardynał Lustiger, dodajmy kardynał Paryża, biskup Paryża, ale też Żyd nawrócony na katolicyzm. Oui, vous parliez dans votre livre justement que vous avez transmis à vos enfants la mort du cardinal Lustiger. Oui, et je parle que j'étais sur la plage et que je ne sais pas pourquoi, je dis à mes enfants, le cardinal Lustiger est en train de mourir à l'hôpital. Tak, byłem wówczas na plaży i nie wiem dlaczego zacząłem sam z siebie po prostu przekazywać te informacje, mówić, opowiadać moim dzieciom o tym, że w tym momencie kardynał Lustiger umiera w szpitalu w Paryżu. I to był jeden z tych znaków ważnych dla pana, w drodze pana, podejmowania decyzji o przyjęciu Chrztu Świętego. Un de ces signes majeurs qui ont décidé... Signe majeur, ça a commencé comme ça, parce qu'après j'ai ouvert la télé, on m'a parlé de sa mort. Et au mois de septembre, lorsque les enfants sont à l'école, je décide d'aller voir un prêtre à Paris. Można powiedzieć, że to był jeden z takich punktów, bo jak wróciłem do domu z tej plaży i włączyłem telewizor, to jedna z pierwszych informacji była właśnie na temat śmierci kardynała Lustiger i to mi dało do myślenia. Natomiast w grudniu tego roku udałem się do księdza. Mais Jésus va en décider autrement. Ale chciałem porozmawiać z księdzem, natomiast Pan Jezus zadecydował jednak inaczej. Parce que je serai réveillé à 2 heures du matin avec la présence de Jésus dans ma chambre. Dlatego, że obudziłem się w nocy, o 2:00 w nocy i z bardzo silnym poczuciem obecności Pana Jezusa, bliskiej obecności Pana Jezusa. Celui qui va faire un déclic très fort, c'est à la télévision, 2 personnes importantes pour moi, que je ne connais pas à l'époque. C'est qu'avec toute la famille, avec la barbe, on est ultra-orthodoxe, on voit le film de Carole. Więc cały czas nosiłem się jak ultraortodoksyjny Żyd z długą brodą i jednocześnie włączam telewizor i właśnie za pośrednictwem telewizji
też to było bardzo, bardzo ważne wydarzenie, bo włączyłem telewizor i zacząłem oglądać film o Karolu, który został papieżem. Il y a deux choses qui vont se passer. Premièrement, je suis extrêmement touché par le personnage et le désir d'être prêtre. Ça, c'est une première chose. Et une deuxième chose, c'est que dans le film, on parle de Saint Jean de la Croix. Więc wskutek oglądania tego filmu zrodziła się we mnie wielka chęć, ażeby vous vouliez devenir prêtre. J'avais un désir de devenir prêtre. Pomimo, że pan Sedbon już wówczas założył rodzinę, obudziło się w nim pragnienie kapłaństwa. To było jedno pragnienie. A drugie pragnienie, le deuxième désir? C'est qu'il y a un laïc qui a donné un livre oui. à Jean-Paul, Oui, oui. à Carotte, À druga- qui est de Saint Jean de la Croix. Tak. A druga fascynacja to jest historia sługi Bożego Jana Tyranowskiego, który młodemu Karolowi Wojtyle przekazał książkę właśnie Płomień Miłości świętego Jana od Krzyża. Tak. Et donc, ça va être mon premier livre que je vais lire d'une personne qui appartient à l'Église catholique. I to było pierwsze dzieło człowieka, którego autor był człowiekiem należącym do Kościoła katolickiego. To była pierwsza książka katolicka, którą przeczytałem. Je vais lire tous ces livres qu'il a écrits I przeczytałem wszystkie dzieła świętego Jana od Krzyża. et ça m'attire de plus en plus. I to mnie fascynowało coraz bardziej. Je vais rencontrer après les petites sœurs de Bethléem. Następnie udałem się z wizytą do sióstr betlejemitek. Tout ce que je vous raconte, c'est août, septembre, octobre, novembre 2007. Ta cała historia, ona odbywała się w kolejnych miesiącach, od sierpnia aż do jusqu'à décembre, Oui. aż do grudnia 2007 roku. 2007, je vais faire court. Et là, Skracał. je vais rentrer en catéchuménat. Je vais rentrer pour la préparation au baptême. Aha, tak. No i zacząłem wtedy moje przygotowanie jako neokatechumen. Et là, je vais avoir mon premier contact avec un prêtre, que ça va pas bien se passer. No i niestety wówczas spotkałem pewnego księdza, ale to spotkanie jednak nie przyniosło takich owoców, których oczekiwałem. Parce que j'ai le désir de Jésus, Dlatego, że byłem zafascynowany Chrystusem, pragnąłem Chrystusa, mais j'ai une longue histoire, des longues années de formation de rabbin. a jednocześnie miałem wieloletni okres przygotowania rabinicznego, formacji rabinicznej. Et donc, je vais poser des questions. A zatem zapytywałem go, tego księdza, Sur l'incarnation, na temat problemu wcielenia, sur la Trinité. na temat Trójcy Świętej. Où est-ce qu'on voit ça vraiment bien dans l'Ancien Testament? Gdzie mamy odbicie tego w Starym Testamencie? Et je ne reçois pas de réponse favorable. I nie otrzymałem satysfakcjonującej odpowiedzi. Et même le prêtre doute de mon désir du baptême. W związku z czym ów ksiądz zaczął nawet powątpiewać, czy rzeczywiście chce przyjąć chrzest. Alors je décide de me taire. No i wtedy podjąłem decyzję, żeby się zamknąć po prostu w sobie i zamilknąć. Et de faire semblant que je vais adhérer. I jedynie symulować, udawać, że chce się przyłączyć do To Kościoła. taka chwila, taka zwątpienia, kryzys nastąpił Donc w tej drodze. une forme de crise, un moment de doute. Pour ma tête, oui, j'y croyais pas. Tak, Ma tête, elle croit rien. mój umysł, mój rozum powątpiewywał wówczas. Straciłem wiarę. Ale pomimo tego ta droga gdzieś dalej trwała. Mais malgré cela, votre histoire continue. Oui, parce que je vais parler à Jésus directement. Tak, dlatego, że zapragnąłem rozmowy bezpośredniej z Panem Jezusem. Et Bezpośredniej relacji z Panem Jezusem. je veux lui dire qu'il m'a mis ce désir dans mon cœur depuis tout petit. Il m'a mis le désir de lui depuis tout petit. To jest pragnienie, które Pan Jezus umieścił w moim sercu już od okresu dziecięcego. Mais lorsque je pose des questions à ces prêtres, ils ne me répondent pas
ou bien il doute de moi. Ale kiedy zadawałem temu księdzu różnorakie pytania, to albo nie udzielał mi odpowiedzi, albo powątpiewał w moją wiarę. J'ai dit à Jésus que je croirais rien en lui, Powiedziałem Jezusowi, że nie będę, że nie croirai. je ne crois pas à la Trinité, je ne crois pas à l'incarnation. Czyli powiedziałem Panu Jezusowi, że nie wierzę w nic, co stanowi nauczanie Kościoła katolickiego, jeśli chodzi o wcielenie, o Trójcę Świętą. o dogmat tak, o Świętej Trójcy. Et je vais lui demander, I dlatego zadałem Panu Jezusowi pytanie. comme le prophète Isaïe a demandé au roi Akaz, un signe fort. Tak jak prorok Izajasz a demandé, Comme Isaïe a demandé au roi Akaz un signe. Demande un signe. Poprosił króla Achaza. Achaza o znak. Isaïe lui a dit, la femme va enfanter, tu appelleras Emmanuel. Izajasz wówczas rzekł do niego, że twoja żona wyda na świat dziecko Et le signe, je l'aurai. i ten znak otrzymam. Lorsque je suis allé dans un monastère de Bethléem, Kiedy udałem się do pewnego klasztoru w Betlejem, veille de la Pentecôte, w przededniu święta zesłania Ducha Świętego, je suis rentré dans une chapelle en bas. udałem się do pewnej kaplicy w Przyziemiu Et ce qui s'est passé, c'est que j'ai eu mon illumination. i to, co się wówczas wydarzyło, to było olśnienie. Les yeux du Saint-Suaire se sont ouverts. Oczy Pana Jezusa z całunu turyńskiego się otwarły, Teraz otworzyły się. pan Jean pokazuje nam w komórce zdjęcie, znane zdjęcie twarzy Jezusa z całunu turyńskiego. To jest znane zdjęcie, myślę, więc tak, że nie trzeba aż tak bardzo pokazywać, bo to jest znana fotografia. Donc j'ai eu des frissons, les yeux se sont ouverts. Dreszcze przyszyły moje ciało, otworzyłem oczy. Lorsque les yeux se sont refermés, Kiedy oczy Pana Jezusa się zamknęły, c'est à ce moment-là où j'ai eu peur, wówczas zalęknąłem się. parce que je me suis dit, il ne faut pas envoyer le papa dans un hôpital psychiatrique. Dlatego, że obawiałem się, że moje dzieci, czy moje dzieci nie będą musiały mnie posłać do szpitala psychiatrycznego. Donc je suis resté sur place Dlatego pozostałem na miejscu, et les yeux se sont réouverts. ale oczy ponownie się otworzyły. À partir de ce moment-là, Od tego momentu toutes mes questions ont été répondues et je vois autrement l'Ancien Testament. znalazłem odpowiedź na wszystkie moje pytania. Je vois autrement la Torah, l'Ancien Testament. Inaczej spoglądam, inaczej patrzę na Stary Testament. Je n'ai pas peur de la mort. Już nie obawiam się śmierci. J'ai pas envie de partir maintenant. Nie odczuwam pragnienia, żeby de partir maintenant. J'ai pas envie de mourir maintenant. J'ai des choses à faire encore. Nie odczuwam pragnienia śmierci w tym momencie, dlatego że czuję, że mam jeszcze pewne zadania do wypełnienia. Mais pour moi, le Christ, c'est palpable. Je l'ai touché. Ale dla mnie Chrystus jest osobą namacalną, haptyczną. Odczułem Go. En tout cas, je me trouvais à l'intérieur de lui, tout en ayant conscience que j'étais toujours dans la chapelle. Odczułem coś niesamowitego, że jestem w Nim samym, a jednocześnie pozostaję w tej kaplicy. Zostałem wciągnięty w osobę Jezusa. Ten znak izajaszowy, oto Pan sam da wam znak, o który Pan modlił się i ta modlitwa, z tego co Pan mówi, została w tej kaplicy wysłuchana. Ten znak, który przeważył, rozwiał te różne wątpliwości w tym momencie kryzysu. Votre prière a été exaucée. Oui, c'est comme le signe exactement de ma prière a été exaucée. Et c'est pour ça aussi que j'invite beaucoup de chrétiens à parler directement des fois avec Jésus aussi. Troszkę też to przypomina doświadczenie Eugeniusza Zolli, też rabina Rzymu, też miał takie doświadczenie wręcz mistyczne, bardzo głębokie. À l'expérience de jeune Zolli, juif rabbin qui s'est converti, le grand rabbin. Też zobaczył Jezusa, który do niego przemawia. Gdzieś tutaj to podobieństwo jest widoczne. Drodzy Państwo, ta nasza dyskusja jeszcze będzie trwać oczywiście, ale czas na telefony
na rozmowę z naszymi słuchaczami, na Państwa pytania, na Państwa też refleksje. O to teraz proszę, do tego teraz Państwa zapraszam. Naszym gościem jest pan Jean-Marie Elie-Sylvain, Żyd, rabin ortodoksyjny, nawrócony na katolicyzm. I wraz z nami jest pan Jan Gaspars, tłumacz, który nam tutaj pomaga w tym naszym programie, w komunikacji. Przypomnę, drodzy Państwo, numery telefonów do naszego studia. Dla Polski Północnej 56 657 0011, dla Polski Południowej 56 657 0012, dla słuchaczy z zagranicy 48 56 657 0013 i 48 56 657 0014. I dla użytkowników telefonii w naszej rodzinie 536 600 300 i 536 600 400. Panie Żanie Marii, jak przyjęła Pana rodzina, Pana decyzję, Pana bliscy, Pana środowisko, w którym Pan do tego momentu żył i wzrastał? Donc, quelle était l'attitude de votre famille, de votre milieu, ale do którego momentu? Ten moment nawrócenia, chrztu. Jusqu'au moment de votre baptême. Quelle était l'attitude de votre famille, de votre milieu? Donc, j'ai été baptisé le 14 septembre 2008, Przyjąłem chrzest 14 września 2008 roku. en cachette. W ukryciu. Donc personne ne l'a su. Nikt się o tym nie dowiedział. Ni ma famille, ni mes amis, ni personne. Ani moja rodzina, ani moi przyjaciele, ani nikt. Seuls mes enfants le savaient. Tylko moje dzieci o tym wiedziały. Mais une fois que mes frères et sœurs l'ont su, Ale w momencie, w którym moje rodzeństwo się o tym dowiedziało, il y a une coupure totale. nastąpiło całkowite zerwanie kontaktów. Avec la communauté juive, ça a été très violent. A jeśli co się tyczy kontaktów z gminą żydowską, też to nastąpiło bardzo gwałtowne zerwanie kontaktów. Zaraz ten temat jeszcze do niego powrócimy, ale mamy już pierwszy telefon. Bardzo proszę, halo? Halo? Tak, witam serdecznie. No witam serdecznie. No chciałam zadać pytanie. Witam serdecznie, już Pani jest na antenie. Możemy Pani imię poznać? Ewa z Warszawy. Pani Ewo, słuchamy uważnie, bardzo proszę. Ja chciałabym się zapytać o taką sprawę. Byłam w Izraelu na wycieczce. Tam nas właśnie oprowadzała pani, która była mesjańską Żydówką, starsza ich pani. No i ona właśnie też nam dużo mówiła o Jezusie, o Ewangelii. I wiem, że powstały liczne grupy, podobno nawet coraz liczniejsze, Żydów mesjańskich, którzy mają swoje własne wspólnoty, swoje własne synagogi. Czy panu jest właśnie wiadomo coś na ten temat? Czy na przykład dla Żyda istnieje już tylko wybór albo między synagogą judaistyczną, albo kościołem katolickim, czy jakimś innym chrześcijańskim? No bo wiem, że jest wiele również wspólnot, gdzie Żydzi spotykają się w synagodze, a jednocześnie czczą Jezusa jako Mesjasza. Rozumiem, No o to chciałam zapytać. rozumiemy Pani Ewo, Dziękuję bardzo. dziękujemy, pozdrawiamy i prosimy naszego gościa o odpowiedź. Pour des juifs qui pratiquent la religion en Israël, il y a la synagogue pour... Żydzi mesjańscy. C'est au sujet des juifs messianiques. Oui, en Israël, il existe de plus en plus de juifs qui adhèrent à Jésus et on appelle ça des juifs messianiques. Donc ils ont leur propre synagogue et ils se réunissent le samedi généralement. Tak, w Izraelu jest coraz większy odsetek Żydów mesjanistycznych, którzy wierzą w Chrystusa i uczęszczają w każdą sobotę do synagogi. Bo tu było pytanie Pani Ewy, czy dla Żyda jest opcja albo synagoga, albo kościół. Czy ta opcja tutaj, ta wspólnota Żydów mesjanistycznych, czy to jest jakieś też trzecie wyjście dla Żyda, który odkrywa Chrystusa, który w Niego wierzy? Donc, Madame Eva a posé une question, parce que normalement, les Juifs choisissent entre la synagogue et l'Église. Est-ce que le choix de l'Église messianique est une troisième voie, une troisième possibilité, selon vous?
Je ne sais pas si l'Église messianique est une troisième possibilité. Je pense que Nie wiem, czy to jest trzecia droga. Je pense que c'est important de regarder les événements que l'on vit à partir de la parole de Dieu. Myślę, że ważnym jest postrzeganie wydarzeń, które nas dotykają par le prisme de Dieu. Par le prisme de la parole de Dieu. Przez pryzmat Słowa Boga, Bożego Słowa. Saint Paul a été envoyé pour les non-juifs. Pour les non-juifs, Saint Paul il est parti pour les Święty nations. Paweł został powołany do nieżydów. Pierre, il a été envoyé pour les juifs. Natomiast święty Piotr został powołany dla Żydów, został posłany do Żydów. Saint Jacques, il est mort à Jérusalem, il fréquentait que les juifs. Święty Jakub, który zmarł w Jerozolimie, spotykał się wyłącznie z gminą żydowską tamtejszą. Donc je pense en fonction de l'appel de chacun. Więc rozpatruję tę kwestię w kontekście powołania każdej jednostki, każdego z osobna. Maintenant, pour moi personnellement, W tym momencie, dla mnie osobiście, la présence réelle et la communion est importante. Rzeczywista obecność Jezusa w Komunii Świętej jest bardzo ważna. Qu'on ne retrouve pas dans la cérémonie ou la liturgie des juifs messianiques le samedi en Israël. Qu'on ne retrouve pas, il n'y a pas la présence réelle, il n'y a pas la tak. l'Eucharistie. U Żydów mesjanistycznych nie istnieje Komunia Święta. To jest wielki brak, który odczuwa pan Sedbon, dla którego właśnie realna, rzeczywista obecność Jezusa, zmartwychwstałego Jezusa właśnie w Komunii Świętej jest bardzo ważna. Też dodajmy, że to nie jest Kościół katolicki, nie jest Kościół chrześcijański, nie są to chrześcijanie, a więc też nie ma tam tych sakramentów, a więc też zrozumiałe, że nie ma też i Eucharystii. Non. Oczywiście, to też, żeby też tych tutaj nie zacierać tych różnic, myślę, to warto o tym pamiętać. Że... Tak, to jest important de voir les différences entre... Oui, mais comme elle me disait, si c'est une troisième voie, je dis pour moi personnellement, ce n'était pas ma voie. C'est pour ça. Tak, ale na pytanie, czy to jest jakieś wyjście, jakaś trzecia droga, to dla mnie osobiście to nie jest moja droga. I mamy kolejny telefon, bardzo proszę, halo. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Teraz i zawsze. Mówi Dorota ze Szczecina. Pani Doroto, prosimy troszkę głośniej. Dobrze, oczywiście, Dorota przepraszam. ze Szczecin. Witam Pani Doroto i bardzo proszę. Mam dwa pytania. Pierwsze takie właśnie częściowo do naszego gościa, którego witam bardzo serdecznie. Miałam okazję czytać już świadectwo w prasie katolickiej, zdaje się, że w Gościu Niedzielnym. Natomiast częściowo też może do ojca, bo troszeczkę mam problem z tym przyjmowaniem Komunii Świętej bez chrztu i spowiedzi. Gdyby nasz gość zechciał się troszkę wypowiedzieć na ten temat, jak on to odczuwa, czy nie było tu konfliktu i gdyby ojciec zechciał też powiedzieć parę słów, jednak no jest to dla mnie jakimś problemem w przyjęciu Tej historii naszego gościa. tak, tej historii naszego gościa i w ogóle przyjmowanie Pana Jezusa, nie będąc ochrzczonym i nie chodząc do spowiedzi, czyli nie mając sakramentów wcześniejszych. I Tak. drugie pytanie, mówił nasz gość o tym, że próbował znaleźć w Piśmie Świętym jakieś odniesienie do Trójcy Świętej, ponieważ też było to dla niego problemem w przyjęciu. Czy mu się to udało i jak ostatecznie, bo mówił tu o całunie turyńskim, o otwartych oczach, o objawieniu, jak ostatecznie on to zrozumiał, jak to się stało konkretnie, gdyby mógł parę słów na ten temat Dodam Pani Doroto, powiedzieć. pan, nasz gość szukał w Starym Testamencie tych odniesień. Tak, właśnie. I tam- Czy znalazł? W Starym o to mi Testamencie chodzi. i tam tego Tak. nie znalazł. Czym jeszcze jest Nowy Testament. Ale już przekazujemy głos. Dobrze. Bardzo dziękuję Pani Doroto. Szczęść Boże. Madame Dorota, Mamy dwa pytania i już La première, elle chwilkę concerne na tłumaczenie i już będziemy wsłuchiwać się w odpowiedź. donc votre accueil de la Sainte Communion. Comment est-ce possible que vous avez pu accueillir la Sainte Communion en n'ayant pas accueilli, n'ayant pas Reçu le baptême. reçu le sacrement du baptême ni de la pénitence, Très bien. de la réconciliation. Ouais. Pour essayer de répondre à la question comment ça se fait que j'ai reçu la communion sans avoir reçu le baptême et la confession.
la pénitence. Więc odpowiadam na te pierwsze pytanie dotyczące właśnie tego konfliktu, w jaki sposób było możliwe, że przyjąłem komunię świętą bez uprzedniego przyjęcia sakramentu chrztu oraz spowiedzi świętej. Je pense que d'abord cette question-là, je la poserai à Jésus directement. Przede wszystkim, może tak po pierwsze, pytanie takie bym skierował bardziej znaczy bezpośrednio do Chrystusa, do samego Pana. Le chemin de Jésus, il le prend comme il veut, où il veut et quand il veut. Droga Pana Jezusa przebiega w taki sposób, że... Pourriez-vous plus développer cette phrase parce que... Jésus prend le chemin comme il veut. Pan Jezus obiera drogę w taki sposób, jaki On sam pragnie. Ponctuellement, de manière ponctuelle. Il ne va pas respecter les lois de l'Église. Pan Jezus nie będzie respektował przepisów On a un Kościoła. exemple comme ça dans l'Ancien Testament. Mamy przykłady na to w Starym Testamencie. Les sacrifices n'ont pas le droit d'être faits en dehors du temple. Ofiary nie będą odbywały się en dehors du temple, En dehors du poza świątynią. Mais pour des choses ponctuelles, les prophètes faisaient des sacrifices pour des choses importantes en dehors du temple. Ale Pour des choses importantes, ale jeśli mowa o ważnych wydarzeniach, to kapłani effectuaient les sacrifices en dehors du temple. wykonywali te ofiary poza świątynią. De manière ponctuelle. De manière une fois, deux fois, pas plus. To były wyjątkowe wydarzenia. 1, 2 razy, nie więcej. Donc, les chemins de Dieu sont impénétrables. Niezbadane są ścieżki Pana. Lorsque vous regardez les actes des apôtres, Jeżeli analizujemy dzieje apostolskie, vous avez à peu près la même chose. napotykamy mniej więcej ten sam problem. Mais c'est au niveau du sacrement de la confirmation. Ale dotyczy to sakramentu bierzmowania. Lorsque Saint Pierre va parler, Kiedy święty Piotr przemówi, ils vont recevoir l'Esprit Saint otrzymają Ducha Świętego, będzie wylany Duch Święty, avant même d'avoir reçu le baptême. zanim Żydzi otrzymali sakrament chrztu. Et Saint Pierre va dire à ce moment-là, I wówczas święty Piotr przemówił, baptisez-les. powiedział, ochrzcijcie ich, ale już po wylaniu Ducha Świętego. J'espère avoir répondu. Mam nadzieję, że udzieliłem odpowiedzi. Jeszcze tylko dodam do pani Doroty, ponieważ też byłem wywołany a propos tego pierwszego pytania tutaj. Pani Doroto, chrzest jest pierwszym sakramentem, który nam otwiera inne sakramenty, jest bramą do sakramentów, jak mówi katechizm. I to jest baza, punkt wyjścia naszych rozważań. I my tego się trzymamy i tego się powinniśmy trzymać. Natomiast Pan Bóg nie jest ograniczony naszymi regułami, które są w Kościele. One są ważne, one są nam dane, żeby nasze życie do Boga było konkretne, było uporządkowane. Pan Bóg jest Bogiem, Bóg jest Bogiem i On ma swoje drogi. To nie jest relatywizacja tego, co jest w Kościele, ale to jest ta prawda, że Bóg przekracza nasze ludzkie ramy i też działa w sposób taki, jaki On uznaje za właściwy dla tej osoby, dla jej sytuacji, dla tego miejsca. Ale to Pan Bóg. I wie, jak dotrzeć do człowieka. I są takie nieraz sytuacje, które gdzieś widzimy, Pan Bóg nas zaskakuje, a naszą rolą jest ich odczytanie. Co On nam chce przez to powiedzieć? Jak to zrozumieć? I tu jest rola nas, ludzi wierzących Kościoła, żeby te Boże znaki odczytywać. Chociaż nieraz to idzie może wbrew naszemu usystematyzowanemu myśleniu, które też takie być powinno, ale też otwarte na te Bożą fantazję, na te Boże natchnienia. To tak tyle bym powiedział. Nie relatywizujemy, ale też mamy świadomość, że Pan Bóg ma swoje drogi. I jeszcze drugie pytanie tutaj, bardzo proszę. Par rapport à la deuxième question, donc oui, donc après l'illumination que j'ai reçue de la Sainte Face, Odpowiadając na drugie pytanie, tak, po tym olśnieniu, po tym objawieniu, które zostało mi dane
w momencie, kiedy zobaczyłem właśnie całun turyński i otwierające się oczy Pana Jezusa. Moi-même, je donne des enseignements dessus. Sam udzielam jakby nauk na temat tego problemu, bo mówimy tutaj o przyjęciu dogmatu o Trójcy Świętej i o potwierdzeniu tego w pismach Starego Testamentu. Et puis j'ai reçu une formation de 9 ans au sein de l'Église catholique. I następnie już na łonie Kościoła katolickiego odbyłem 9-letnie studia na ten temat. Et mon tuteur principal, le premier, c'était Cardinal Cotier. Moim głównym opiekunem w tej kwestii, w tym nauczaniu był sam le cardinal Cotier. Cotier. Był kardynał Cotier, Il était le théologien du pape Jean-Paul II. który był teologiem u boku Jana Pawła II. Et donc c'est avec lui que j'ai fait 9... Lui m'a proposé, j'ai pris des personnes en France et pendant 9 ans, j'ai étudié la théologie, la philosophie, le catéchisme de l'Église catholique, les magistères, la tradition des pères, les sacrements. Wespół z grupką ludzi właśnie pod kierunkiem kardynała Cotier odbyłem 9-letnie nauki z zakresu teologii, filozofii, nauki katechizmu katolickiego oraz pism ojców Kościoła. En accord avec mon évêque. Oczywiście za zezwoleniem, za zgodą władzy kościelnej mojego biskupa miejsca. Et c'est comme ça d'ailleurs que j'ai pu avoir une audience, une discussion avec le pape Benoît XVI. I również w ten sposób dane mi było spotkanie, audiencja z Benedyktem XVI. Je pense que j'ai répondu, non? Myślę, że w wyczerpujący sposób udzieliłem odpowiedzi na to pytanie. Ja tylko dodam jeszcze od siebie, Pani Doroto, drodzy Państwo, że prawda o Trójcy Świętej jest nam objawiona w Nowym Testamencie przez Jezusa w Ewangelii. To jest ten punkt objawienia tej prawdy. Jezus, który przychodzi i nam objawia, jaki jest Pan Bóg, jaka jest Jego natura, On, Syn Boży. Mówimy objawienie stąd właśnie. I my teraz w tym świetle, już mając to objawienie, odczytujemy, znajdujemy różne takie zapowiedzi, nie tak może jeszcze jasne w Starym Testamencie, ale dopiero w tym świetle Nowego Testamentu możemy dostrzec pewne aluzje do tej prawdy o Trójcy Świętej, która w sposób jasny pojawia się dopiero w Nowym Testamencie. Stąd tutaj nasz gość szukał tego w Starym Testamencie, gdzie to nie jest tak wyraźnie wyartykułowane. To tak tylko może tyle od siebie. I prosimy, mamy kolejny telefon, bardzo proszę. Szczęść Boże, Andrzej z południa Polski. Panie Andrzeju, Była witam. mowa o żywności koszernej. Czy mógłby szanowny gość to jakoś rozszerzyć? Z czym to się wiąże? Jaka jest różnica między żywnością koszerną a niekoszerną? Jakieś ewentualne przykłady? To jedna kwestia. Druga kwestia, była też mowa o tym, że rabin, zdaje się, powinien mieć brodę. Czy to są jakieś wymogi, kształty, długości i coś z tym też związane? No, dziękuję. Rozumiemy, Panie Andrzeju. Szczęść Boże. Szczęść Boże. Takie bardzo konkretne dwa pytania. I już Deux questions de Monsieur z André. pewnością otrzymamy bardzo wyczerpującą odpowiedź od naszego gościa. A quoi c'est Też lié? faktycznie Quelle est la rzeczy nam différence w entre Polsce la nourriture? nie tak do końca znane, ponieważ nie mamy takiego kontaktu z tą wspólnotą Żydów takich ortodoksyjnych. Bardzo proszę. Par rapport à la nourriture cachère, c'est ce que Dieu a donné à Moïse W odniesieniu do, jeśli chodzi o żywność, jeśli chodzi o żywność koszerną, to to, co Pan Bóg zaoferował Mojżeszowi dans le livre de l'Exode, w Księdze Wyjścia, où les Juifs auront droit de manger gdzie jest opis, że Żydzi mają prawo spożywania, des animaux qui ruminent et qui ont le sabot fondu. mają prawo spożywania zwierząt, które, tutaj może ojciec mi dopomoże, bo to jest bardziej Są skomplikowane. uznane za czyste i nieczyste. Tak. Są- La même chose pour le poisson. To samo się dotyczy ryby. Il faut qu'ils aient des écailles et des nageoires. Ryby muszą posiadać
Ce sont des parties de corps. Oui, des écailles et des nageoires. Je nie connais pas. D'accord. Désolé. To chodzi o, że ryby muszą posiadać pewne... To muszą być konkretne części ciała tej ryby. Czy koszerne to jest to, co jest zgodne z tymi przepisami zawartymi w Księdze Wyjścia? A donc on peut Tak, żeby już considérer może nie que la wchodzić w te nourriture szczegóły różne. cachère, A więc c'est- te zwierzęta, które tam są zaliczone do grupy czystych, c'est la nourriture qui se réfère aux Écritures saintes, c'est-à-dire à la description dans le livre d'Exode. Oui. Et alors, on différencie les animaux purs et impurs. Oui. Tak. W tym sensie możemy dodać też, że koszerne jest nie tylko jedzenie, ale wszystko, miejsca są koszerne, tak, czy inne rzeczy, te, które są zgodne z prawem mojżeszowym. Czy tym tokiem rozumowania możemy pójść nieco dalej? Oui, il y a des lieux qui sont purs et il y a des lieux qui sont impurs. Et il y a des hommes, on le voit à l'époque de Jésus, qu'il y a des prêtres qui ne peuvent pas toucher parce qu'ils sont morts ou ils sont malades, qui vont faire sortir de l'impureté. Tak, czyli są miejsca zarówno czyste, jak i nieczyste. Il y a des prêtres qui Qui ne peuvent pas toucher un mort, A, exemple. i na przykład kapłani nie mogą dotknąć osoby zmarłej, bo staną się nieczyści. Parce que le mort contracte l'impureté. Dlatego, że osoba zmarła przekazuje nieczystość. Et l'idée de l'impureté pour Jésus, A idea, koncept, Jezusowy koncept nieczystości vous le voyez dans l'évangile de Saint Jean, chapitre 13. możemy zobaczyć w 13 rozdziale Ewangelii według świętego Jana, Au moment de la scène, kiedy w momencie ostatniej wieczerzy Pierre ne veut pas se laisser laver les pieds. święty Piotr nie pozwala Jezusowi na umycie mu nóg, Jésus va insister. a Jezus nalega. Pierre va répondre alors tout le corps. Święty Piotr wówczas odpowiada, że całe ciało. Jésus va répondre, ce n'est pas la peine parce que vous êtes purs. A święty Piotr mówi, że to proszę w takim razie, żeby całe ciało, mistrzu, możesz mi umyć, Sauf, ale Jezus mówi, że nie ma takiej potrzeby. sauf les pieds. Wystarczy tylko, całe ciało jest czyste, wystarczy tylko nogi. Stopy. Pourquoi les pieds? Dlaczego stopy? Eh bien, on va voir l'Ancien ou Nouveau Testament. On va voir là l'Ancien ou Nouveau Testament. Pourquoi les pieds? I zrozumiemy to zarówno w Starym, jak i Nowym Testamencie. Dlaczego Pan Jezus powiedział, że wystarczy tylko umyć stopy? Le serpent a piqué au talon. Otóż wąż ugryzł w piętę, ukąsił piętę. Et dans le chapitre 13 de Saint Jean, W 13 rozdziale Ewangelii według świętego Jana Jésus va utiliser le psaume. Jezus przytoczy psalm. La personne à qui j'ai donné du pain Osoba, której dałem kawałek chleba, a retourné le talon contre moi. odrzuciła piętę przeciwko mnie. Donc le talon, le pied, c'est le signe de tuer de l'impur, de la mort, de Satan. A zatem pięta i stopa są symbolami śmierci, szatana i nieczystości. Et c'est pour ça qu'il demande à Pierre de se laver les pieds. I dlatego właśnie Pan Jezus prosi Piotra, żeby on pozwolił mu umyć stopy. Jeszcze może idźmy szybciutko do tej drugiej części pytania, kwestia brody, bo już mamy kolejny telefon oczekujący na Donc deuxième question, na très court. wejście do naszego En ce qui programu. concerne, quelle est la genèse? Pourquoi la nécessité de porter une barbe? Est-ce qu'il y a des consignes strictes en ce qui concerne sa longueur, par exemple? Par rapport à la barbe, Jeśli chodzi o brodę. To tak prosimy króciutko, bo już czas nas très nagli. vite, très court. C'est écrit dans le livre du Lévitique. To jest napisane w księdze kapłańskiej. Que le rasoir ne doit pas passer sur cet endroit dans le visage. Le rasoir. Le rasoir, la lame du rasoir, Aha, że ostrze ne doit pas tak. toucher cet passage. Że nie ma dotknąć Cet passage.
7 endroits. A 7. 7 endroits du visage. Nie może dotknąć 7 punktów, 7 części na twarzy. Donc il y a des juifs religieuses qui se rasent avec un rasoir électrique, Jady. des juifs religieuses qui se rasent avec un rasoir électrique. I dlatego są Żydzi, religijni Żydzi, którzy qui se rasent avec un rasoir. Électrique. Którzy się golą wyłącznie za pośrednictwem golarki elektrycznej. D'autres se laissent pousser la barbe Inni pozwalają zapuścić brodę, parce qu'il y a une idée derrière de mystique, spirituel. dlatego że za tym jest cała jakby idea mistyczna, Donc la barbe n'est pas obligée. podbudowa mistyczna. Donc la barbe n'est pas obligée si je me rase avec un rasoir électrique. Więc wówczas broda nie jest potrzebna, jeżeli się gole golarką elektryczną. I szybciutko jeszcze jeden telefon. Mamy słuchacza. Halo, proszę bardzo. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica. Teraz i zawsze. Jolanta z Wielkopolski, pozdrawiam Witamy ojca Pani serdecznie. Jolanto. Pani Jolanto, prośba o króciutkie pytanie i będzie tak. krótka odpowiedź, dobrze? Tak, bardzo dziękuję ojcu za tę wypowiedź o wolności, którą jest Pan Jezus i którą daje nam Bóg Wszechmogący, który sięga głębi serca do końca. I świadectwo tego brata, który daje nam dzisiaj, naprawdę jest ogromnie pociągające. Ja mam tylko jeden taki moment chciałam pokazać. Śmierć kardynała Lustiger, że my w chrześcijaństwie jesteśmy jednością i tak naprawdę wezwani jesteśmy do oddania życia. Jeden oddaje życie za drugiego. Króciutki przykład. Prosiłam pewnego Mateusza, który głęboko wierzy, o to, żeby modlił się za drugiego Mateusza w jego wieku. I okazało się, że tego dnia, dzisiaj, właśnie jeden Mateusz przyjął święcenia kapłańskie w Warszawie, a drugi znalazł się cudownie, chociaż jest niewierzący, uważa się za niewierzącego, właśnie dzisiaj w tym samym momencie w Fatimie. I tutaj mam prośbę też do tego brata, aby pomodlił się o łaskę wiary dla Mateusza i też powiedział nam, to jest moje pytanie, co najbardziej fascynuje go w Panu Jezusie i kim jest dla niego Jezus Chrystus. Pani Jolanto, bardzo dziękujemy. Pytanie jest ogromne, a my mamy na to pytanie 30 sekund na tę odpowiedź, Pani Jolanta, więc zadanie karkołomne. Zresztą będzie ciąg dalszy naszych rozmów jeszcze w Radiu Maryja o 21:30. Też zapraszamy do słuchania, też do pytania i proszę gościa właśnie o bardzo, bardzo krótką odpowiedź. Alors, qui est pour moi Jésus-Christ? Osobą, o tym, kim jest dla mnie Jezus Chrystus. Le chemin, la vérité, la vie. Jezus Chrystus jest dla mnie drogą, prawdą i życiem. Donc à la fois qu'il est à la fois le Fils de l'homme et le Fils de Dieu. Jest dla mnie jednocześnie Synem Człowieczym, jak i Synem Boga. Et je pense non plus que c'est pas statique. Statik? C'est pas figé. To jednakże to nie jest Figé. cette définition n'est pas statique. Non. Ce que je veux dire, c'est que aujourd'hui, ce qui me touche beaucoup et sur quoi je donne beaucoup de conférences, c'est qu'est-ce que m'apporte aujourd'hui, dans ma vie de tous les jours, dans mon esprit, dans mon âme et dans mon corps, la résurrection du Christ. To, co wykładam, to jest bardzo często właśnie zwracam uwagę na to, jak przeżywam obecność Jezusa zmartwychwstałego w mojej duszy, w moim ciele. Je crois que j'ai répondu aux questions, non? Myślę, że Bardzo udało mi się dziękujemy. bardzo króciutko odpowiedzieć, ale wyczerpująco. Myślę, że tak. Piękna, bardzo osobista odpowiedź. Drodzy Państwo, dziękujemy za uwagę. Ciąg dalszy o 21:30 już w Radiu Maryja mówimy o świadectwie Żyda, rabina żydowskiego, który przyjął Chrystusa, który przyjął chrzest, który jest w Kościele katolickim. Ciąg dalszy dzisiaj wieczorem. Zapraszamy, aby być razem z nami. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica.